Abo khorok lainai. Joto yang aphuru lamsoklai jani tongo. Abo kopal kaham sara abo manya. Chini ex president tongmani Runa, boni poribar to chini Suraj. Bo tini mankha abo kopal kaham. Norok uansukna nangnai, bo bos cherai phano mannano, bini potno chwng dam ma rwlainai. Jebabe sara Tripura o Mothani wngwi youth rok samung tangwi tongo, bono twi dwnai khoroksa twiphang hwnkhe Suraj. Bo kaham khe twi dwnang thung, chini jotoni asirbad bini thani tongna nangnai. Karon Tripura hao chwng emon borok chini sikla bacharina nangnai. Sikla hinkhe bisma hinjago, bekreng hinjago. Deshni bobisot. Chwng nukha Bharat borsho 1947 salo Bharat borsho sadin wngphuru siklarokni obodan tongo. Siklarok bujakha, tojakha, phasi chakha, kwbangma chini guli chakha, Bharat sadin khlaikha. Tripura no sadin chini yago khlainai bubagrani netritwe siklarok. Chwng borok simai tabuk thwina gosugo, thwi yorna gosugo, borok samung tangnani bagwi chini jotoni asirbad tongna nango. Chwng yoksama sal manani khe chini youth hinkhe khoroksa merudondo hinjago, bisma hinjago. Abono chini sikla rok tini oro uposthit jagwi tongnai. Chwng jotono simai tangwi bachana nangnai. O pod belai kheno kotor, youth ni agini samung bai tabukni samung tini juda, poda alada wngkha. O pod belai kheno nangmani pod, aboni bagwi chwng bishes khe Takarjala ni borokno khatung kugo. Hasteni lukurokbo khatungjak, tamni khe young, dynamic, energetic leader kwtal khe manmani bagwi nai, especially chini youth community, young generation ni thani bo belai kheno kaisa khatungjaknai o pod, obo haino ereng pod ya. Aboni bisingtwino chini dophano lead khainani, lamano teibo kuar khainani jora tai scope. Aboni bagwi omo onek great responsibility chini takhuk Suraj Debbarmani thani o. Bono chwng cooperation ma khainai, bini future endeavor ni bagwi nai, all bini political exercise o jottoni chubachu mankha hwnkhe salsa bo dophani kai thinango chini Tiprasano yoksama rwnani political struggle ni bisingtwi nai nini socio economics, linguistic tai Tiprasani existence survival ni chobao bo onek kaham bini role nanai, tai pivotal role nanai, abo ang tini bisas khlai. Khajani takhurok, ang tini oro sana muchungo, bukhuk rokno sana muchungo, chwng Tripura rajyo o chini bubagrani chaichomung bai, chwng tabuk Tripura sao thansa revolution kwtal tubuinai, jebabe chini borokni confident, abo bubagra saichung samung khlaimani. Aboni bagwi chini patient tolerance, chwng kaham kaham khe o patient tolerance no chwng ma tithai. Bubagrani proti bisas ma chathai. Baksa srapsa samung baino, srapsa choba baino, kha pelinai, kha bainai, onek kisu kok sanani chaitogo ebong sai tonglaio. Abo belai kheno ruk sitra. Abo belai kheno chini borokni bagwi chaya. Chwng kaham kheno sai mano. Bubagra chaya nungya khe chini bagwi choba khlai tongmani. Je choba bubagra yapri songwi songwi twi duli tongo. Abo hai choba Tripura rajyo onek exceptional, onek rare, rare exceptional je movement chwng ma khlaikha. Thangnai bisi, o bisi nino February mas ni talo Tubo Rajyoni Tiprasa Bharat ni hano 19 ta Jonojati Gosti aboni existence survival ni tinai daitto sohokare kendro ebong rajyo sorkar jokhon Tripura rajyoni dabi dawa Tiprasani thangnani choba khlaimani bisingo sindi mini khela khlaikha, Bubagra ek kothai Rajbari bachawi nai, poriskar deshbasi, deshni Pradhan Mantri Narendra Damodar Modi ni thani o poriskar clear message rikha, Tiprasani thangnani chobani bagwi nai, ang thwinani bo ready tongo, choba khlainai, ang kok chawi nai. Sei Boromura hatai, hatai kotoro unto death movement ghosona khlaikha khatini takhurok. Chwng jotono chwng manwi nao. Karon Bubagrani je nasikmung, Bubagra je bono chongkha, bo kuno moti tini kun dino aaj porjonto chwng galat sabit wngya. Karon chwng Bubagrano je poito khaio, amoni je Bubagrani chongjak borokno bo chwng poito khaino chwng nao. Obo chini bastob chwng thangnaio chini joto election chwng nukha. Amoni bagwino chwng Tiprasa joto jagano chwng kwplai wngkha hai se. Je jaga Tiprasa kwbang chwng kwplai wngkha. Karon chini Bubagrano chwng poito khaio, chini Bubagra chini bagwino uansugo, je bono Bubagra chongo chwng bo sei nao. Chwng sana thangkhe tini chini siklarok, chwng jotono saimano chini Tripura hao ageo siklarokni aswk participation kwrwi. Siklarok age aswk mane tamni bono politics o chini aswk kintu participate kwrwi. Kintu tinini siklarok mono sudu politics ni uansugwi naya. Mo kaisa dophani war, juddo dophani bagwi chwng tini bong kharnai hinwi uansugwi nai se tini kintu siklarokni participation, siklarokni je nasikmung, karon siklarok nasikmung bai bura nasikmung kisa le pheru, kisa pheru. Tamni bagwi hinmale siklarok wngkha chini upcoming generation rok. O sikla norok age jokhon Bharat swadhinota manphuru rogo Khudiram Bosu song hai borok, Shohid Khudiram Bosu song hai borok kwbangma India o sacrifice khai thangkha, 21 bosorono bini phasi rok bo nangsing chamani nukha. Karon siklarokni phan belai kutung, aggressiveness cholio. Hingke somoi bujiwi chwng chini dopha bo tini chini warrior rok khoroksa khoroksa kintu Netaji Subhash Chandra Bose hai wngwi, khoroksa khoroksa Khudiram Bose hai wngwi chwng tini agom chwng nugwi tongo. Siklarokni o phanno chwng kun dino phano chwng tolao khiklaiyawi chwng bwskango chwng tini twlangwi ma thangnai. Aboni bagwi chwng chini takhuk Surajno loge manwi, chwng chini takhuk Surajno bwskangni dino chwng teibo phan riwi chini elaka basini bororok, specially chini o Takarjolani constituency ni bororok, specially chwng chini takhuk Surajno chwng phan manwi. Karon bo saichung khai manya. Nini ani phan baino bwskang dino kaham khe kwchwng ujjol wngwi bo bachana nangnai. Obo chini khoroksa khoroksani kintu chini bo daitto wngwi thangma jagao. Karon takhuk chwng khoroksa khoroksa tai chubalaiya hwnkhe, khoroksa leader no chwng chubai rohorya hwnkhe, chwng bo kintu leader kaham manwi. Keboni kebo uklogo nangyawi chwng chini leader Bubagra chongwi rohorkha, chini dynamic leader chini takhuk Suraj no chwng jothesto chwng bono chubawi bwskang dino chwng bahai khe bini lamano poriskar khai rohorwi man. Obo chini bo chwng bo haino chini Takarjolani borok no chini khoroksa daiboddo tongo. Amoni bagwino tini chwng bono je chwng phunugwi di tongo. Karon tamo hinba chini naidi uansukdi chini assembly, Takarjala assembly ni hai borok khoroknwi chini Takarjala tei Chorilam borok khoroknwi MLA samkha. Tini hi jagani hai khe i Takarjala area ni tini hai khe no je YTF ni Central Committee ni President samkha. Tini hai khe no thwlwk thwlwk khe borok chini party ni proti tei Tiprasa no je kok rimani bo, i Tiprasa ni je jwngjal no kwchai tongmani Central Committee bai kok sai tabuk bwskango je 125 Amendment Bill no phainai bwskango tei besi din lok lak je lagu khlaina nai tongmani o jaga o tini sawar bising tini ang kisa kok kwcharna nai nong thani norok kaham khe muitok khlai di. Jemon tini sana khlai khe hingke CPM dirgho 35 bosor je sason khlaimani yagulo o sango je CPM ni borok khoroksa je netritwo ri tongnai, age ADC ni netritwo ri thangnai, bo kaisa sabha o thangwi kok sakha, 125 amendment ni phan tamo hwnwi tei Tiprasa rokno bo kok sao. Tini Bubagra je jaga Central government tei Tripura government bai Tripura, Tipra Motha bai Tripura khe chukti khlaimani yagulo implement khlai tongmani yagulo se tini Tiprasa rokno thangwi saio, i oboni phan tamo wngnai hinwi. Borok Tiprasa rokno bahai khe convince khlai, i Tipra Motha ba je kono party thai convince khe CPM o bahai talang mano hinwi uansugwi nai, Rajyapal ni thani bahai khe deputation khlai mano hinwi se borok uansuk, boni o je uansuk chikinsa, chikonsa tongmano chwng joto jara chini Tipra dopha tongnai jotono muitu ma khlainai. President je manmani obo onek kha kama hai kisa ma tongkha. Tangwi hwnkhe YTF ni president daityo manwi bo je agio active, tabukbo active, ulo bo teibo active lai, oboni bagwi o area ni chini samungno barja khai khlai nama se khlaijago. Tangwi chini je samung khlai tongmani, MLA, MDC o area o je chwng samung khlai tongmani, obo chini simi liya, tar bini bo YTF Central Committee ni President hisabe bini bo samung kotor khe tei daityo manwi thangkha. Boni bagwi ang belai khe hambai mano, YTF ni Central Committee ni khoroksa President wngnani abo ahaino chengra mengra ni kok ya. Rajya Committee ni khoroksa President wngnani abo haino kok ya. Taibo uansugwi naidi, chini Maharaj tamo nai. Maharaj ni khugo sob somoi tamo nai, tamo uansugwi nai. Maharaj sob somoi sikla no khango. He na, Maharaj sob somoi sikla no se kok sao. Sikla se chini bhobishyot ni joto borok kok sao. Tebo bini party ni tabuk jat kora je bini party ni leader. YTF ni agini joto prai leader no tabuk Central Committee o pranai bagwi bini chai thang tongkha. Tangwi jubok no tisanai. Jubok no tisanani bagwi Maharaj agini je YTF ni leader tongmani rok prai leader no tabuk Tipra Motha ni Central Committee o members rok no tangwi. Boni bagwi oroni chini borok no Suraj Debbarma obo hai daityo kotorma rwjakmani. Bono kunu karone bul bhranti khakai, kunu karone dera khorang khakai, local ni borok chwng jotto, jotto bini pokhorni ma bachanai, bono phan ma rwnai, samung khaitani bini kebengmung tongkhakai, kunu kisu problem wngwi tongkhakai, ba disturb wngwi kunu chaya chuya tongkhakai, chwng bono jothesto area ni chwng phan ma rwnai. Takhuk tei bukhuk.